musica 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 a gunamata ragazzi ben ritrovati dal vostro cciocch Gameur 89 siamo tornati su Red Dead Redemption che succede? musica Eh vabbè ho capito Che palle Dov'è il mio Eh sono troppo buono Sono troppo buono Aspetti che io lo parcheggio qua eh Ecco a lei Grazie mille Guarda che riscappa il cavallo Io te lo dico Guarda che è un po' stronzo come cavallo Cavallo però tu devi aspettare No no Cavallo Aspetti per fuori il tuo padrone Con calma eh No no Voglio vedere dove arrivano Voglio vedere Ah ok grazie Ah Stavo dicendo Siamo Siamo ritornati Su Redemption Siamo ai grandi uomini Non sempre sono saggi I grandi uomini Non sempre sono saggi Attenzione qua Potrebbe Succedere il burdello Dov'anno Sì Ok Lui mi dice Che dici Ti va Non mi fa dire neanche sì e no Vieni Per forza Vabbè Non ve l'ho detto Doveva mandare cecchino Non ve l'ho detto Però pensavo Sempre con calma Andiamo andiamo 1.50 Meno male Fammi a 20 Va bene uguale E la miseria Ma quanti ce ne stanno appostati qua sopra Aspetta che Prendo il 89 colpi Eh guarda qui che roba Avete visto quanti colpi c'erano Sì Ok Intanto sento Interferenze ovunque Ah Ok Tolgo i due lecone Sì La porta bianca E quale cazzo è la porta bianca Ho letto bene Va bene Oh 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 Ok Quindi Ma porca Vaffanculo Eh l'ho preso però Eh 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 Dove vai Uh Che bello Poi Mi sa che qua Oh Salve signori Ti ho visto Alle Ahia però ti devi mettere giù Poi una cosa Ma perché ci stanno 550 Cecchini nostri E puntano sempre su di me Ma porca miseria Aspetta che Che c'è zio Dovia qua che corre Non ho visto un altro a destra Aspetta Però ti devi Ti devi alzare Oh Vedi Non è morto Ma avete rotto le palle Vai Non è partito col Vabbè Un po' Buggato Mi dicono eh No Dove cazzo vai Pure tu Guarda che bravi Guarda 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 che bravi Che sono sti ragazzi Si fanno macellare Dai qua Yeah Fiocco rosso E' ammazzato C'è lanciano sassi Non vedo i sottotitoli Però Guardate che non so Non ci sono i sottotitoli Vabbè Probabilmente Non ci serviranno Dai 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 C'era un po' così Eh Andiamo Andiamo Però A sto punto Mi metto La pistoletta Mi metto Scusate Infatti tutti quanti Hanno messo la pistola Perché dovrei essere io l'uno Cosa Oh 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 Pronto Chi c'è Oh Ah Ma qui hanno rapinato Vedi C'è sta C'è sta Oh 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 L'avete visto Eh Porca puttana Come Oh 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 Non è morto Non è morto L'avete visto tutti Un attimo Oh Qua vicino Si può fare Vedi Come li trivello Bene bene Vieni Vieni Oh Vedi Finalmente Serve No Ok Hai caricato un colpo Quando hai caricato Oh Ci abbiamo Ci abbiamo Un brigante La eh Aspettate Signore Signore Con calma Non succede niente Si fermi Glielo dico Guardi che muore Glielo dico Oh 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 Signori Vai Vai Signori Se ne vada Se ne vada Io intanto qua mi prendo Che succede Cerca d'accia al primo piano C'è al piano di sopra Vabbè Cosa Oh qua si sparano Usate se ci sono anch'io Mortacci vostra Ecco vedi Eh va bene Va bene Va bene Ci vado Con calma Ci vado Dutch Ci sei Si ci sta Ciao Dutch Vedi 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 Che sia finita Penso che scapperà Tantissimo Guardate che se ne va Non ci credere mai Attenzione Qua sono frecciatini A quei due col cappello Agli stronzi Attenzione Lui è molto bello Come personaggio Dutch Ecco grazie Non si dicono certe cose Uuuuh Bastardo Ma io ti vengo a prendere Ti spezzo le corna Dove stai? Dove stai? Dove stai? Dove stai? Poi non si dice così Della signora Johnson Smith Franklin Capito? Non si dice così Arrivo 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 Bastardo Di un Dutch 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 Dai ragazzi Dai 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 Mamma mia Quanto siamo Un cattivi Guarda quanti siamo Eh Se gira No in automobili No in automobili Oddio il mio cavallo è impazzito Vieni qua E' la prima volta che vi faccio vedere il galoppamento Eh va bene va bene andiamo andiamo però più veloci ragazzi Mi sa che ha fatto il botto la macchina Eh Se macchine non sono molto buone Eh io ve lo dico Cioè non Però dobbiamo Eh però mi dovete lasciare andare Oh uno è partito Eh porca puttana Quanta gente c'è Minchia Aspetta Aspetta Tiro fuori l'arma E vi uccido tutti Oh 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 Quanto è figa sta arma Eh bellissimo Io me ne vado a cavallo A me me vado a camminare Non so voi Vieni vieni Me sento più figo così io sinceramente Guarda che roba Mamma mia Mamma mia Una strage Una strage Vedi Guarda la metto qua Oh preso sulla schiena E adesso zoppica Adesso è morto Vedi che bravo Cioè perché dovrei andare a piedi quando c'ho il mio cavallo Chi è lui E' uno morto Non ci da Non ci da più problemi Guarda che roba sto cavallo Guardate che roba sto cavallo Quanto è intelligente Mi caloppa che Guarda guarda Ah ho finito No ho finito le munizioni Vaffanculo Tutta colpa tua Vieni vieni Ho rimesso sicuramente l'arma Quella un po' Eh Quella un po' così Sei calmo tu Ecco fatto Vieni vieni Vedi Oh Vieni qua dai Oh Hai visto? Qual è? Beh mi voglio questa io Incontrati con gli agenti alla capanna E che capanna è questa? Non ho capito che cosa sta succedendo Vieni Grazie Grazie Ma davanti è contento e fiero quello dietro Vabbè Vabbè Signori non so quanto è durata la partita Non ho idea Io qua vedo 15 minuti Ma potrebbero essere tranquillamente 12-13 Quindi direi che l'appuntamento di oggi Può finire qui Se il video vi è piaciuto Tanti pollicini in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento Con il vostro ciclo Ciao Ciao Ciao